Pero mi kier pa boso sinti boso mes na cas, pasobra mi sa cu na Aruba e tema aki por ta un tiki fobia. Wel, awenochi nos tin un tema di hopi picante, zeg maar, cu hopi famia ta pidi informacion di esaki y advies pa con pa bay deal cu esaki na cas, e sexualidad y agresividad. E ta un tema cu ta hopi, ya, duro pa cierto famianan y y na Aruba un tiki fobia ainda. Awenochi nos tin Dòkter Nienke Smit di Centro di Memoria, esun cu ta dirigi Centro di Memoria unda cu bo por test pa sa si bo tin demencia. E ta e orador hunto cu meneer Remo Kok cu ta purba di traduci esaki tambe extra na Papiamento. Djese ta namelijk asina cu tur ora Cas Marie tin Demencia Café cada tres luna pa aña, anto tur tema cu ta worde poni ariba e anochi ta pasobra famianan Ta bin ku temanan asina dor nos ripará ku e e pregunta ta hopi, e demanda ta hopi pa esaki, anto e ora e ta bira un tema pa e anochi, pa un charla. Cas Marie, manera nos ta bisa ta bayendo bon e aña aki despues di covid, mi ta kere nos a lanta kabes basta bon i nos ta hopi agradesí pasobra siman pasá nos a kuminsá drai un dia èkstra pa siman ku ta e djabièrna ku nos ta falta despues di dieseis aña. Minister Ursa Arends a duna nos ok pa habri djabièrna i e ta bira un proyekto pa otro aña pa mas dia tambe. Ke men bawang nos a sigui traha riba dje ku nos por yuda gruponan grandi i plus trahadó. Tur eseinan ta proyektonan ku ta andando pa Cas Marie. E tópiko ta un tópiko ku awor ke nos tin basta tempu ami ku Ninko konhuntamente ta duna lès ku ta trata demensia i seksualidat. Hopi bia e ta intimidat anto hendenan ta brua e intimidat hopi bia ku seksualidat i pa nos ta purba di den e charlanan ku nos ta duna i na Boneiru i aki na Aruba nos ta purba di yuda hende duna handvat pa nan por handle si nan tin situashon asina ku nan ta rekonosé kiko ta pasando ku hopi bia e no ta trata seksualidat pero intimidat ku hende ku demensia tin e mesun Kosnan ku ántes tabata normal ta keda, pero den otro manera. Langzamer zeker is dit nog wat ze zien. Maar kunt u zich voor en daarnaast zien ze geen diepte meer. Met, met seksualiteit en intimiteit. Ja, dementie is een heel groot probleem op de eilanden. En dementie aan zich, gewoon het, het, het hele beeld is al moeilijk. En ja, gedragsproblemen, maar ook intimiteit en seksualiteit horen daarbij. Het is onderdeel van het leven, het is onderdeel van de mens. En ja, op de een of andere manier moeten wij met z'n allen leren hoe je daar dan een plek voor kunt creëren. En seksualiteit is altijd al een taboe, dat is moeilijk. Maar ik denk dat we vanavond gaan proberen een begin te maken om over dit onderwerp te praten met elkaar. Van, want we weten dat heel veel mensen zich heel alleen voelen en machteloos en niet weten hoe ze om moeten gaan met de situatie thuis.